Raíces 8 de la mañana, ya nos vamos ahora a hacer Mago de Oz. A ver qué tal quedó. Está recién arregladita, vamos con un grupo ya más grande. Esta, por el lado de Santa Anita entramos, a ver si luego comenzamos a hacer reseña. Y a subir, 8 kilómetros y medio más o menos de pura subida, rumbo Torre 1. La vamos a calar. Y ahí les dejamos la reseña al rato. A ver si luego hacemos mapita y todo, pero vamos la primera vez a esta, a Mago, y a ver cómo quedó. Alonso, Lalo bien dormido. Vamos apenas a la mitad de la subida. Por ahí. Allá viene la buena subida. Un descansito. Primeros 3 kilómetros, 800 metros. Está bien para subir pedaleando. Está a gusto, no está tan empinado. Esta segunda parte sí la vamos a caminar un rato para poder llegar entrenados a la parte de arriba. También más las vistas. ¿Ya está listo? ¿Un minutito ya? Échale, ven. Échale. Estos son los fáciles, Uy. ¡Ah!
Eso. Muy bien, bien, bien. Súbete, pendejo. Así, así, flojita, flojita. Parado y flojita, toda la va a patinar, está suelta. Patínala, patínala. Patínala. Todo para atrás, todo para atrás, todo para atrás. Eso. Izquierda. ¿Cómo vas? Ah, ah. Bueno. Ah.
¿Izquierda o derecha? Según yo. Izquierda. Sí. Con mi freno. Está muy buena, ¿eh? Ajá. Siento que se sale, güey. Sí. Se resbaló ahí en esa. Te subes y le sueltas, güey. Ajá. Está poca madre. Sí, se me patinó, ya no la agarré.
aquí la salida. Y acabamos. Riders, créanlo o no, no nos regresamos. Acabamos Mago de Oz. Muy buena, muy chula. Completamente enduro al 120%. Doble diamante, pero vale la pena conocerla. Irla trabajando, irla desbloqueando poco a poco. Larga, pero bajamos. Opiniones. Sí está muy divertida, muy técnica. Pero pues como todo hay que irla conociendo y pues sobre todo conociendo sus límites y la hacen con todo el cuidado. Pero ¿Quién se cayó? nadie, vénganse a divertir. Yo no te iba a quemar. Alito, ¿la vamos a volver a hacer o qué? Sí, vengo otra vez. Ya está. Sí. El único que bajó chingón, sin pararse y sin caerse, fue Lalo. ¿Qué opinó de Mago? ¿Cómo se sentiste? Pues está medio pro, pero sí está pesado la subida. ¿Medio pro o pro y medio? Está chida, está chida. Está chida. ¿La hacemos de nuevo o qué? Creo que una vez a mes. Correcto. La reseña, pues la reseña va a ser nada más que no nos matamos. Está buena. Van a ver los fails, está divertida. Júntense, riders. Vámonos.